Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa banua ring sablang kalagua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryos king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, ipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryos king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo ing mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin ta pu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakiabutan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ba't e de kahayi? Sadya. Ala yung nobena ng Candelaria. Yung nobena ng Candelaria, aldo, magnobena kami. O, te, ala yu. O, nukarin de binili? alang anggang saup. Ing Dios sana ikeng pakaluluan, paglualu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami anggaman kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen me iting yatung tilpakan mu, iyatyat mung gamat mu kekami ngan. Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus i Jesus binie na ka kekami, ban maging Indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu, malugud mu keng balikdan ikaming kekeng anak. Ngeni aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian angga king e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, paminsan-minsan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage nung makananu lang lusuk makakayap kekami, pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong magingalu, dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kami keka, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami, king mitmung kapanaligan keka. Bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilanman, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la't sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios, ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban aluguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung mipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret, ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan ning pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Panalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Panalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing sablang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapagkumbaba lub, antimo ing kekang Anak Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atulus mi king Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulagan ing pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon king karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ding katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king kelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa Leo ika-14, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones ning pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanu mang atuklas da, apaltu kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami, atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da, ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginu, sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal keya king nanu mang kekeng kaligaligan. Amen. Indu ning Dios, Indu ning King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. Kekatang gaganakan ngeni, i Santo Tomas de Aquino, pari at doktor, ya pung patron ning Catholic education. Bang kanita bebe tayang matampang a pagmasusyan itong banal a Eukaristia, sisian tala pa ring kasalanan tamu at manyad tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang memili kang Santo Tomas, ban mitaguyud king edukasyon Katoliko, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang mituru kang Santo Tomas king ulaga ning pamanalangin, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang minye inspirasyun karing dakal a librung sinulat nang Santo Tomas, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, gewa ming bantug i Santo Tomas de Aquino, pauli ning kayang sigasig para king kabanalan at king pamag-aral na king sagradang doktrina. Atalastas mi naman sana ing turu na at atukyan ing alimbawa ning kayang bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, Dios a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya ing pasabi ku ini kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templong pituknangan ku. E ku pa tinuknang king metung a templo manibat pa kanitang liwal ku Ehipto ding Israelita. Anggaman ngeni lipat-lipat kung makatuknang king tolda karing miyayaliwang lugal. Nukaman muntang kayabe ring Israelita, e ku kitang king ninuman manimuna a pinili ku nung bakit anggang ngeni ala la pang telakad a metung a templong gewa king dutung a sedro. Inya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keka ing anti kanini. Kinua ra ka king marangleng pipagpastulan tupa, gewa ra kang talapamahala king balen kung Israel. Kayabe mu ku nukaman minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a manimuna ning yatu. Dinan keng gabun ing balen mung Israel, at karin ku la papanuknangan at ala nang maligalig pa karela, manibat kanitang pigkaluban ku lang hukum. E na la meyalipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu. Dinan da kang anak a talapamana king trono mu. Potang mate na ka, at mikutkut king kutkutan da ring pipumpunan mu, gawan keng ari ing metung karing anak mung lalaki, at gawan keng matatag ing kayarian na. Iya ing mitalakad king templo para kanaku, at papanatilian ke king kapilan pa man ing trono nang luklukan. Aku ing maging tata na, at iya naman ing maging anak ku. Nung mikasala ya parusan ke, at barugan kapamilatan da ring tau. Dapot, e ku bayuan keya ing lugud kung e kukupas, e na kalupa ning depat ku kang Saul, leko ku la ban ika maging ari. Manatili ya karing pamilya, at ing kekang kayarian, manatili ya ing kekang trono, king kapilan pa man. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Papanatilian mu ing lugud mu kapilan man. Ing kasunduan a gewa ku king kakung pinili, pengaku ku kang David a alipan ku, king ing keyang lahi kaku yang papanatilian ari kapilan man, at ing keyang kayarian e ya miwakasan. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Kaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, aku naman ibilang keng anak a pangane ku, ya ing mayupayang diling ari ning yatu. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Parati ing pangaku ku keya, at ing kasunduan mu manatili ya. Papanatilian keng ari kapilan man ing keyang lahi, parati yang metung karing palipi na ing maging ari. Papanatilian ku ing lugud ku keya kapilan man. Aleluya, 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 aleluya. Magsalita ka, Ginu, makiramdam ya ining alipan mu, at ilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayang menaral i Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea. Pilupungan de ring tutung dakal a tau, inya sinake ya king metung a bangkang makasadsad karin, at karin ya linukluk. At ilu king pampang ding dakal a tau, atyu no lele ning danum. Tiru nong dakal a bage king kapamilatan ding talimhaga. Anti kanini sinabi na, "Makiramdam kayu." Ating metung a ortelanu a linual ban salbag bini king kayang asikan. King pamanyalbag nang bini, ating digpa king dalan-dalanan. Dinatang la ring ayup at penuktuk da iti. Atin namang bining digpa king mabatu, a nung nu maimpis mu ing gabun. Tinubu pin agad ing bini, lipat na ning maimpis mu ing gabun karin. Dapot inyang mapalinas lagi ing aldo, ing bining tinubu melanat at melangi. Pablasang e malalam a darasan ing kayang yamut. Atin naman bining digpa karing dikut a masuksuk. Melabung ing suksuk at piputan ing bining tinubu, inya e mikabunga iti. Atin bining digpa king gabun a mataba at iti tinubu, melabung at memungang masalese. Mika tinalage 30 binutil, 90 at 100 a binutil. Kaybat tiglu nang Jesus, "Ing ating pakiramdam, makiramdam ya." Inyang magdili-dili ne Jesus, ding mapilan a kayabe-yabe na ampon ding 12, lepitan de't kitnan tungkul king talimhagang salita na. Nganang sinabi karela, "Kekayu mipagkalub ing makaintindi karing lihim tungkul king kayarian ning Dios. Dapot karing aliwa, ing sablang bage mipabalu king kapamilatan ding talimhaga." Inya antimo ing sasabian ning kasulatan, "Nananda mang lumawe, e la manakit, nananda mang makiramdam, e ra aintindian." Magkang mibalik la pa lub king Dios, at ya naman patawaran na la. Kaybat kitnan nong Jesus, E ye paintindian ing talimhagang binye ku. Makananu yu kayang aintindian ding aliwa pang talimhaga? Ing bining yasik ya pin ing amanu ning Dios. Ing digpa king dalan-dalanan, ila retang mirasnan king amanu, dapot kaybat dang dimdam iti, agad-agad daratang i Satanas, at lalako na ing amanung miras karela. Ding aliwang tau naman kawangis do ring bining digpa king mabatu, a nung nu maimpis mu ing gabun. Kabud dimdam de ing amanu, agad dang tatanggapan mitmung tula. Anti ning iti e magyamut karing pusu ra, inya e la mibatang malambat. Kabud datang ing kasakitan o pangalubig uli ning amanu, malagwa lang dirimla. Ding aliwang tau kawangis do ring bining digpa king gabun a masuksuk. Dimdam da pin sa ing amanu, dapot uling balisa la pamisip dikil karing bage-bage king yatung iti, meging maburi la king pibandian. Mapagnasa la karing aliwa pang bage. Inya ing amanu ala nang paglugalan karing pusu ra. Uli na niti, e la mikakabunga. Dapot ding kawangis da ing bining digpa king gabun a mataba, pakiramdaman da at tatanggapan ing amanu at pasipamunga la. Ating mikakabungang 30, ating 60, at ating 100. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning. Sa panahon pong kasalukuyan, alam natin, pag nagtatanim, kailangan ihanda muna yung lupa, ano? Kaya kakaiba itong ating binasa kasi itong magsasaka rito, eh, naghasik na lang ng binhi, no? Ito ba yung pamamaraan ng pagtatanim nung panahon ng Panginoon o medyo meron lang gustong ipaabot, no? Nung pong na-assign ako sa Santo Niño at nagmisa sa DA, doon ko lang nalaman na pag nagtatanim ngayong panahon na ito, mayroon pang soil testing. So, ina-analyze yung lupa kung saan magtatanim para makita kung anong mga minerals na nandoon, no? At kung ano yung mga kulang. Para yung anumang kulang, yun ang isusupplement ng magsasaka, no? Kasi mahalaga diyan, eh, merong important minerals na dapat nandoon para tutubo at magkakabunga ang isang halaman, no? Merong, alam ko, may potassium, may calcium, may phosphorus, yan yata yung pH level, eh, no? Kaya kailangan pantay-pantay yan para maganda yung tubo ng isang halaman, no? Pero dito, ito nga, dito walang preparation. So, yung binhing inihasik, eh, pwedeng tutubo, pwedeng mamatay kasi nagbabakasakali na lang. No? Kaya ang interpretation dito, eh, bagamat yung magsasaka, eh, naniniwalang maganda yung binhi, pero in the end dito, gustong ipakita ng Panginoon, gaano man kaganda yung binhi, ito'y nakasalalay pa rin sa lupa. No? Sa lupa. So, hindi ito about farming, no? So, ito'y tungkol sa kanyang pangangaral, tungkol sa paghahasik ng kanyang salita, no? At para sa atin po, it takes two to tango. Gaano man kapuwersa ang salita ng Panginoon, nangangailangan pa rin ito ng lupang para ito'y kalingain at alagaan, no? At yun nga, ang kalooban ng bawat isa sa atin, ang lupa kung saan hinihasik ng Panginoon ang kanyang salita. Kaya nagtitiwala din ang Panginoon na ang kalobang ito ay aalagaan itong salitang kanyang inihahasik. Kaya tuloy, ang makikita natin dito, yun po bang salitang inihasik ng Panginoon sa inyo ay tutubo at magkakabunga? Hello? Tanong, yun po bang inihasik na salita ng Panginoon sa inyo, kalooban, ay tutubo, lalago, at magkakabunga? Ano sagot nyo? Siyempre po, nakasalalay lang sa inyo. It depends upon you kung yan ay tutubo at lalago. No? Ika nga, nakasalalay sa iyong kamay. Ang sagot, eh, wala sa akin, wala sa iba, nasa pinaghasikan ng salita ng Panginoon, kung ito nga ay susulong at uunlad, nakasalalay sa pagkalinga ng kalooban kung saan ito'y hinihasik. Sa araw pong ito ay ating ginugunita si Santo Tomas, no? Itong mga santo ay silang tinitingnan natin na tunay na inalagaan ang salitang inihasik sa kanilang buhay. No? Kaya itong si Santo Tomas de Aquino, ito isang, kumbaga, eh, parang isang lupa na naging mataba, na tunay na tumubo ng maigi ang salita ng Panginoong Diyos, no? Siya po ang ginawang patron ng Catholic education, no? Nung pong ako'y nag-aaral pa, isa sa mga malaking trabaho niya ay yung Summa Theologica na naging pundasyon ng theological studies ng simbahan. Kaya itong ating santo ngayon, eh, kung pagninilayan mo ang kanyang karunungan, eh, naku, manliliit ka, no? Manliliit ka. Kaya minsan po, eh, alam niyo si Saint Teresa of Lisieux, no, nung pinagnilayan niya yung mga iba't ibang mga santo, ito tulad nitong si Saint Thomas Aquinas, nakita niyang mas, kanyang kaliitan, no? Kaya nabanggit niya, "I am just a little flower." Na, kumbaga sa hardin, andiyan ang mga malalaking bulaklak, no? Tulad ni Saint Thomas Aquinas, pero siya raw ay isang maliit na bulaklak lamang. No? So anyway, maliit na bulaklak man, malaking bulaklak, no? Ang binunga ng ating pagkalinga sa salita ng Panginoon, pero ito'y nakakapagbigay pa rin ng kaligayahan at sigla sa ating kapwa. Kaya eto, tutubo ba, susulong, uunlad, magkakabunga ang salita ng Diyos na inihasik sa inyo? Ulit, yan ay nakasalalay sa inyong kamay. Amen. Wala po tayong Prayers of the Faithful. So mamaya tutuloy natin sa pagdarasal ng debosyon sa Our Lady of Perpetual Help. Palugwa mi ngang kabilian ing kekaming dalan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kabang pagmasusyan mi la reting banal a misteryo, aslagan na ke sana ning kekang Espiritu king sala ning kasalpantayanan. Meging bantug i Santo Tomas king pamipabalu na king kekang ligaya. Busan mung makapidaun keng ain a kipmuan king beluan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. Keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ing ligaya ring santo, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi. King pamakisamak da karing banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang banal a kapulungan, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad ning kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinuang iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalu na di Ronnie at Beatriz. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ning Nuan a Apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibukeng balan nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, na imeng pamayapan at pisan metungan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Keka anti mu rin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu pu. Kapayapan, peace. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasbas me ing amanu mu, kumayap na. Panalangin a kapasalamatan, siklaud kayu pu. Itamu ngan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at lain keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagun ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami bilang pekamaragul diling tanda ning kayang lugud. Ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu, pangasubling. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie mi kekaming mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning kayang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malagud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya at kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kinan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ing kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing detasang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili, ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king turu nang Santo Tomas, mirinan keng sikanan. Kapamilatan ning pamangan a babie-bie, ipagkalub mu sa ing grasya ning parati ming pamipasalamat keka, karing sablang kalam a pigkalub mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. Keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana paligayan ing Dios, kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.